Хаңалас улууһун Улахан-Аан нэһилиэгиттэн төрдүс вокальнай-инструментальнай ансамбль салайааччыта Павел Яковлев уһуйуллааччыларын кытта улуус нэһилиэктэринэн үтүө санаа кэнсиэрин тэрийэр сихили Виолетта Зессимова кэпсиэр. Павел Яковлев көрөрүнөн рейдеммите наха өр болбата. Кени спортсмен тустук быһыытынан көбүөргө тустахыджан хараган деннәбите. Билигин харагынан букатын көрбөт болуу куттала үескәте. Соторук эминен Иркутска коракка саатар бир хараган быһырга уусту конна улахан төлбүрдәх операцияга көтөрө хыджар. Бу 17 сыллакка, кетинти 17 сыллакка кыгын каникул кенттен январь 10-үгөр утутол Александра Петровна хаябыта. Оғылар бұндерқта дебіті. Гитара ударный синтезатор имбарту бертемін. Төт виелақпын. Улаған концерттаты бет төқтүрге, Улахан-Аанга бәтігер, оны бұл немеге кәлдебіт. Көрөрі тәхеді уустуғырдар Павел Яковлев санатын түхербетаға, ұхықтанан кәбіспетаға. Нэһилиэгин оғларын, кыргыттары, уолаттары музыка арас, инструментнергер үйретерге ылсыбыта. Ити курдук бөлөхтөр ритм онна аяр вокальнай-инструментальнай бөлөхтөр бар болбуттара. Бөлөхтөр ритмден. Я группа, уолаттар кенере, ота кыргыттар кенере аяр. Папалаш бас гитара беріпті. Бас гитарист, бас гитара онюн бәм. Хунтаргыр оны оғылыр, онюлар это группалақтырын еті. Оны кәлем баран бұл. Улахан-Аан кәлем баран. Ол гитара айбық кейінен ма. Ұжтал біріп, ол гитара бар. Бихи бөлөхтөр аяр бәқтен болабыд, бихи кыргыттар болабыд. Бас гитара, сонный гитара, онна садисткалар, онна синтезатор, онна барабан.